Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menambah ilmu pada pagi ini dalam pelajaran tafsir Al-Quran. Yang akan membahas ayat 266 hingga 269. Hanya 4 ayat. Di bawah tajuk waswas syaitan dan kelebihan al-hikmah. Bagi Ustaz, tajuk ini termasuk tajuk yang sangat mustahak, penting. Kalau kita ingin mendapat hidayah Allah. Kalau kita ingin terhindar dari kesesatan. Waswas syaitan. Apa makna waswas? Apa makna syaitan? Kelebihan al-hikmah. Apa makna al-hikmah? Waswas syaitan. Al-hikmah yang selalu diartikan dengan kebijaksanaan. Kalau mukmin, mukminat, kalau muslim, muslimat benar-benar memahami 3 istilah ini, lalu diterapkannya dalam kehidupan sehari-hari, garanti selamat dengan izin Allah. Sebab Allah yang cakap, Allah yang sebut dalam ayat 266 hingga 269. Sekedar ayat ini dibaca, terjemah harfiahnya, literal translation, tak nampak sangat. Tak jelas sangat. Dia perlu kepada pencerahan. Pencerahan ni mesti melalui tafsir yang dipanggil dengan terjemah ma'nawiyah.
Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah. Pertama, topik pagi ini, walaupun pembahasan sekitar 1 jam, tentang waswas syaitan, betapa bahayanya, tentang al-hikmah, betapa besar fadilat dan keperluan kita kepadanya. Bila faham, insya-Allah kita akan selamat. Awal-awal lagi Ustaz ingin sebut, bila hadirin dan hadirat serta para pemirsa merasa berpuas hati dengan penjelasan berikut, share sebanyak mungkin kepada kaum kerabat, orang-orang yang kita sayangi, sebab topik ini topik yang sangat mustahak. Yaitu tafsir dari ayat 266 hingga 269. Okey. Mengingat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Lihat muka surat 45. Sebagai mukaddimah atau persepsi, kaitan ayat-ayat yang kita akan bahas ini dengan ayat sebelumnya. Itu maksud persepsi dalam mengajar. Kalau pada ayat-ayat sebelum ini, Allah Subhanahu Wa Taala membuat perumpamaan. Perumpamaan tentang apa? Tentang nafkah atau sedekah yang dilakukan dengan niat yang ikhlas, semata-mata karena Allah, mengharap keredaan Allah, dan untuk menambah keteguhan iman. Kalau itu motifnya seseorang memberi nafkah, kita dah sebut dah, orang tersebut layak mendapat redha Allah dan selanjutnya masuk syurga, ganjaran yang berlipat ganda. Bila nafkah, termasuk zakat, wakaf, infak, sumbangan, bila mengharap redha Allah, dan supaya teguh iman ini, dia akan mendapat ganjaran yang sangat besar di akhirat nanti. Maka pada ayat-ayat berikutnya, yaitu bermula ayat 266, Allah memberikan perumpamaan tentang orang-orang yang menafkahkan hartanya bukan mengharap redha Allah, tetapi karena riya. Walaupun sebahagiannya telah kita bahas semalam, coba dengar apa kata Allah. Apa firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannah min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibar wa lahu zurriyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayat
la'allakum tatafakkarun. Coba dengar dulu terjemah harfiah. Apakah ada salah seorang antara kamu yang ingin mempunyai kebun korma dan anggur? Kebun korma dan anggur. Apakah ada di antara kamu yang ingin mempunyai kebun korma dan anggur yang mengalir di bawahnya sungai-sungai? Dia mempunyai dalam kebun itu segala macam buah-buahan. Kemudian datanglah masa tua pada orang tersebut. Sedangkan dia mempunyai keturunan yang masih kecil-kecil. Maka kebun itu ditiup angin keras yang mengandung api. Lalu terbakarlah kebun tersebut dengan pokok-pokok dan buah-buahnya sekali hancur. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada kamu supaya kamu memikirkannya. Okey. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Sebagaimana Ustaz sebutkan semalam, Al-Quranul Karim turun dalam bahasa Arab. Oleh sebab itu, banyak bunyi atau kandungan ayat berkait rapat dengan kondisi zaman itu. Mengapa disebut korma dan anggur? Karena itu tumbuh-tumbuhan yang menjadi kebanggaan zaman itu. Pak Ustaz, kalau sekedar korma kami fahamlah, tamar. Tapi anggur adakah dalam atau di negeri Arab? Jawabnya, ada. Ustaz yang duduk 8 tahun di Arab Saudi. Kita bila musim panas, cuti musim panas, saif, kita selalu menyewa kebun-kebun korma itu. Sewa untuk apa, Pak Ustaz? Di dalam kebun korma itu, di tengah-tengah ada kolam, ada tasik. Di sekitar tasik dan kolam itu ditanam pohon-pohon anggur yang sangat subur. Kita yang pergi haji dan umrah, yang hanya lalu di luarnya saja nampak memang korma. Tapi kita yang duduk di sana, kita tahu, di dalam kebun korma itu ada air yang mengalir. Ditanam anggur yang cukup manis. Cukuplah itu sebagai gambaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, Allah sebut korma dan anggur. Tidak sebut durian. Tidak sebut manggis. Tidak sebut rambutan. Karena tumbuh-tumbuhan itu memang tidak wujud di sana. Ini kalau tidak belajar ilmu tafsir, kita kena belajar latar belakang. Asbabun nuzul. Mengapa ayat-ayat itu turun?
Dengan kata lain, ayat-ayat Al-Quranul Karim turun senantiasa bersesuaian dengan kondisi zaman Quran itu diturunkan. Nah, Allah membuat perumpamaan. Semalam kita dah sebut, di antara budaya orang-orang Arab, suka bidalan-bidalan atau tamsilan-tamsilan seperti dalam ayat ini. Apa maksudnya? Adakah ada di antara kamu yang menginginkan memiliki kebun korma dan anggur yang mengalir di dalamnya sungai-sungai? Dia memiliki keturunan, anak, cucu yang masih kecil. Yang diharapkannya supaya kebunnya nanti dapat diwarisi kepada anak-anaknya yang masih kecil. Tiba-tiba dengan takdir Allah, turun angin samum. Angin samum maknanya angin yang sangat panas, yang kita rasa macam api bila menampar pipi kita. Madinah terkenal dengan angin samum. Kalau Madinah tidak banyak gunung sebagaimana Mekah. Angin padang pasir yang berhembus kencang bila mengena pipi macam ditampar, macam kena api. Kita yang pernah duduk di sana, kita rasakan. Lalu hasrat orang tua yang punya kebun yang subur tadi, sedangkan zuriat masih kecil, diharapkan kebun itu dapat diwarisi oleh zuriat, tiba-tiba musnah. Lalu pada penghujung ayat Allah suruh kita fikir. Apa pengajaran ayat ini? Itu namanya tafsir. Dalam ayat ini Allah menggambarkan keadaan orang yang menafkahkan hartanya. Nah, ini dia. Allah umpamakan orang yang punya kebun demikian itu, taubahnya seperti orang yang menafkahkan hartanya tapi riya. Dan dia menyebut-nyebut, mengungkit-ungkit pemberiannya. Dan mengikuti pemberiannya itu dengan kata-kata yang dapat melukakan hati orang yang menerimanya. Kita dah sebut semalam. Mereka tidak ubahnya seperti orang yang memiliki kebun kurma dan anggur yang subur, karena pengairannya yang cukup, dengan sungai-sungai mengalir di bawahnya. Allah umpamakan mereka yang bersedekah, infak, tapi riya, suka menyebut-nyebut. Dalam kebun tersebut tumbuh pula bermacam-macam buah-buahan yang lain. Begitu harapannya akan mendapat ganjaran berlipat ganda di akhirat nanti. Pemilik kebun tersebut sudah lanjut usianya, lansia. Lan maknanya lanjut, sia usia, lanjut usia. Ustaz ingin betulkan ya, ini istilah dalam bahasa Indonesia, tulisannya LAN, lan, SIA, sia, lansia, bukan langsia. Yang selalu Ustaz dapat WhatsApp dari jemaah, LANG, no, bukan lang. Lanjut, lan, LAN, SIA, lansia. Dalam kebun tersebut tumbuh pula bermacam-macam buah-buahan. Pemilik kebun tersebut sudah lanjut usia, lansia, dan mempunyai zuriat yang lemah karena anak-anak dan cucu-cucunya yang masih kecil.
Beliau sudah tidak mampu lagi mencari rezeki karena dah lansia. Yang pemilik kebun dah tak mampu lagi mencari rezeki selain daripada kebun. Dan zuriatnya pun masih belum lagi mampu berdikari, masih kecil. Beliau sangat mengharap agar kebunnya yang subur tersebut dapat diwariskannya kepada anak cucunya di kemudian hari. Dalam keadaan berangan-angan tersebut, tiba-tiba kebun yang diharapkannya itu dilanda oleh angin samum, yaitu angin yang sangat panas, sehingga terbakarlah kebunnya dan akhirnya hancur harapannya. Macam itulah lebih kurang gambaran orang yang ingin mengharapkan pahala yang banyak dari Allah, dari wakafnya, infaknya, sedekahnya, tapi riya. Suka mengungkit-ungkit. Suka menyakitkan hati orang yang menerima sedekah. Orang seperti itu tak ubahnya seperti orang tua tadi. Demikianlah Allah menggambarkan keadaan orang yang menafkahkan hartanya karena riya. Yes. Dan suka menyebut-nyebut pemberiannya serta mengikutinya dengan perkataan yang boleh menyinggung perasaan orang yang menerimanya. Pada hari kiamat kelak, ketika dia sangat mengharapkan ganjaran pahala amalan yang telah dilakukan itu, ternyata akan hampa karena dia tidak diberikan ganjaran karena sikap tersebut ketika bersedekah di dunia. Ketika itu dia sangat kecewa dan menyesal, tetapi penyesalan itu tidak akan berguna lagi. Menyesal ketika itu. Bidalan orang-orang tua kita, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Tak ada guna. Oleh sebab itu, kalau ingin memperbetulkan keadaan, perbetulkanlah dari sekarang. Jangan terus-menerus riya. Imam Hasan Al-Basri, seorang ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dari kalangan tabi'in, apa kata beliau? Ini adalah suatu perumpamaan yang sangat sedikit manusia yang mahu memikirkannya. Sangat sedikit manusia yang mahu memikirkannya. Perumpamaan tadi. Itu sebabnya pada bahagian akhir ayat, la'allahum yatafakkarun. Mudah-mudahan mereka mau memikirkannya. Yaitu seorang tua yang lemah badannya, dia mempunyai anak yang ramai dan masih kecil-kecil. Orang tua tersebut sangat memerlukan kepada kebunnya untuk dia warisi kepada anak-anaknya yang masih kecil. Tiba-tiba kebunnya dilanda angin panas sehingga terbakar dan musnahlah kebunnya. Sungguh, setiap kamu demi Allah sangat berhajat kepada amalannya ketika meninggal dunia. Perkara yang paling utama dapat menolong kita di akhirat nanti adalah amal saleh kita. Sekarang amal saleh yang nampaknya saleh tak diterima oleh Allah gara-gara riya. Ini yang Nabi katakan, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang paling aku takut melanda umatku akhir zaman adalah syirik kecil. Lalu baginda ditanya, apa yang Tuhan maksudkan syirik kecil? Nabi jawab, syirik kecil adalah riya. Lihat, kalau syirik kecil saja riya dapat mengakibatkan amal kita ditolak,
Bayangkan bagaimana bahayanya syirik besar. Antara lain syirik sifat. Mendakwa ramalan bomo itu benar. Itu syirik sifat. Cinta kepada makhluk melebihi daripada cinta kepada Allah. Itu namanya syirkul mahabbah, syirik cinta. Taat kepada manusia melebihi daripada mentaati Allah. Itu syirkut ta'ah. Mendakwa selain Allah juga boleh. Mengatur alam ini. Turunkan hujan, tahankan hujan. Itu namanya syirkut tasarruf. Ada 8 syirik besar. Itu yang kita akan pelajari pada kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 yang kita akan belajar insya-Allah setiap petang hari Jumaat jam 5.30. Kita mula balik. Baik. Lalu kalaulah demikian keadaannya, pada ayat berikut Allah mengingatkan orang-orang yang beriman. Bagaimana sepatutnya ketika memberi nafkah. Ini termasuk salah satu dari 89 ayat-ayat iman. Sebab dalam Al-Quran Allah ulang, Ya ayyuhalladzina amanu sebanyak 89 kali. Ini satu di antaranya. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum biakhidhihi illa an tu'midu fihi wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid. Allah panggil, hei orang-orang beriman. Maknanya Allah panggil kita. Allah tidak panggil ya ayyuhalladzina kafaru, hei orang kafir. Allah juga tidak gunakan ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Sebab manusia ada yang beriman, ada yang kafir. Kalau panggilan ya ayyuhalladzina amanu itu panggilan khas untuk orang-orang yang beriman. Yang Allah ikuti dengan suruhan atau larangan. Jadi apa yang Allah mahu dalam ayat ini? Hei orang-orang yang beriman, nafkahkanlah di jalan Allah sebahagian dari hasil usahamu yang baik-baik. Dan sebahagian dari apa yang kamu keluarkan dari bumi untuk kamu. Keluarkan zakat, keluarkan sedekah, keluarkan infak dari income yang kamu perolehi. Apakah kamu sebagai peternak, apakah kamu sebagai peniaga, apakah kamu sebagai petani, janganlah kamu memilih yang buruk-buruk lalu kamu nafkahkan daripadanya. Allahu Akbar. Allah nasihatkan kita. Jangan kalau nak nafkah itu cari yang paling buruk. Bila nak bersedekah, keluarkan duit dari kocek. Ada 50, ada 10, ada 5, ada RM1. Kita ambil yang RM1. Itu pun yang kertasnya paling buruk. Itu di antara contoh. Kalau dia pekebun kurma, hasil kurma, dia pilih mana yang baik, mana yang sedang, mana yang paling buruk. Bila ada orang yang meminta-minta, yang paling buruk yang dia bagi. Itu maksudnya. Dan janganlah kamu memilih yang buruk-buruk lalu kamu nafkahkan daripadanya. Padahal kamu sendiri tidak mau mengambilnya
melainkan dengan memicingkan mata terhadapnya. Benda itu kalau orang lain kata bagi pada kita, kita pun tak mau. Nah, yang itu tuh yang kita bagi orang lain. Dan ketahuilah bahwa Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Ustaz kira ayat ini mudah kita fahami. Tapi itu tidak bermakna kalau kita ingin menafkahkan sesuatu, hendaklah kita nafkahkan yang terbaik. Walaupun Allah SWT ada menyebut dalam surat An-Nisa ayat 92. Permulaan juz 4 kalau tak salah. Atau 5. An-Nisa ayat 92. Apa kata Allah? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sekali-kali kamu tidak akan mencapai kebaikan sehingga kamu nafkahkan apa yang kamu sukai. Ada ayat itu. Apa yang kita suka, itu yang kita sedekahkan. Kebaikan, kamu tidak akan perolehi sehingga kamu punya sikap seperti itu. Ustaz ulang sekali lagi, Allah menggunakan istilah lam. Lan tanalul bir. Sekali-kali tak akan mungkin kamu akan mendapat kebaikan sehingga kamu nafkahkan apa yang kamu suka. Tapi sekedar penjelasan. Ini tidak bermakna, kata ulama Islam, setiap yang kita nafkahkan itu mesti yang terbaik. No. Yang paling baik adalah pertengahan. Yang paling buruk jangan. Yang paling kita sukai juga jangan. Sebab Nabi SAW pernah bersabda, apabila mereka telah mengucap 2 kalimat syahadat, mentauhidkan Allah, beriman kepada Rasul, suruh mereka mengerjakan salat 5 kali sehari semalam. Nah, setelah mereka mendirikan salat 5 kali sehari semalam, maka maklumkan kepada mereka bahwa pada orang-orang kaya itu ada hak milik orang miskin. Bagi kepada fakir miskin. Tapi ingat, jangan sampai engkau memaksa mereka untuk bersedekah barang-barang yang baik-baik saja dari harta milik mereka. Ini memberi isyarat. Nabi juga larang. Kita yang meminta-minta, lalu kita minta dari orang kaya sesuatu yang paling dia sukai. Kalau orang kaya ingin bagi kita kancil kereta, jangan pula minta Merc, BMW, Ferrari yang mereka miliki. Itu yang paling mahal, itu yang paling mereka cintai. Jangan. Ini memberi isyarat yang paling baik itu pertengahan. Yang terlalu buruk jangan, yang terlalu mahal juga jangan.
Itu sebabnya kata Nabi, khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah pertengahan. Yang buruk jangan, yang terlalu kita sayangi juga jangan. Yes. Itu pengajaran Ustaz lupa tidak sebut di sini. Bagus jugalah kalau Ustaz ulangi. Ustaz dah sebut hadis ini, hadis panjang ini, ketika membahas tentang akidah dalam Islam, perkara yang pertama dan utama, akidah. Ustaz bawa hadis ini. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam mengutus Muaz bin Jabal ke Yaman untuk jadi gubernur. Apa kata Nabi? Wahai Muaz, di Yaman nanti kau akan temui orang-orang Nasrani Kristian. Banyak duduk di sana. Pertama-tama dakwahmu, dahulukan dakwahmu agar mereka mentauhidkan Allah. Syahadat dulu, akidah. Setelah mereka mentauhidkan Allah, suruh mereka salat 5 kali sehari semalam. Setelah mereka salat, maklumkan kepada mereka harta yang dimiliki oleh orang-orang kaya itu ada hak milik orang-orang fakir miskin. Ini dia. Tapi jangan sekali-kali orang yang diberi oleh orang kaya itu lalu meminta perkara yang sesuatu yang paling mereka sukai. Itu dia. Tolong tulis di bawahnya. Hadis ini, hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis sahih. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ustaz lupa enggak tulis di bawahnya supaya kita tidak ragu. Itu urutannya. Hadis cukup HR, hadis riwayat HR Bukhari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita tahu begitu arahan Allah kepada orang-orang yang beriman. Lalu apa kata Allah pada ayat berikutnya? 268. 268. Apa kata Allah? Di sini Allah menyebut tentang bahayanya waswas syaitan. Asy-syaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Syaitan menjanjikan, syaitan menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan. Al-faqr, kefakiran. Dan menyuruh kamu berbuat kejahatan, yaitu lokek, bakhil, kedekut. Itu kerja syaitan. Syaitan menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan. Jangan bersedekah, jangan wakaf, jangan infak. Nanti kamu miskin. Bisikan seperti itu tuh datangnya dari syaitan. Itu yang namanya waswas syaitan. Dan dia menyuruh kamu supaya bakhil, fahsya ini, berbuat keji. Antara lain, supaya kamu lokek,
tangkai jering. Sedangkan Allah pula, apa yang janji Allah? Allah menjanjikan untukmu ampunan daripadanya dan kurnia padanya. Itu dari Allah. Bila kamu infak, kamu layak mendapat ganjaran ini dan ini dan ini dan ini. Bila kamu infak, kamu layak mendapat pertolongan daripada Allah. Sebagaimana sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah pasti akan tolong hambanya selagi hambanya itu suka tolong orang lain. Sebabnya bila kita tolong orang lain, itu bermakna ada jaminan pertolongan datang daripada Allah. Allah akan gerakkan hati orang-orang tertentu tak semena-mena menawarkan sesuatu untuk kita. Siapa yang menggerakkan hati orang berkenaan? Itu kerja Allah. Allah menggerakkan hati terus orang menolong kita. Ekoran dari sifat kita yang macam mana? Bakhilkah atau suka menolong orang lain? Suka menolong orang lain, bukan bakhil. Yang membisikkan kita, jangan, nanti kamu miskin. Kalau nak tolong, jangan banyak-banyak. Itu semuanya was-was syaitan. Allah menjelaskan bahawa syaitan selalu menakut-nakutkan orang yang bersedekah dan memujuk mereka agar bersifat bakhil. Syaitan membayangkan kepada mereka bahawa bersedekah akan menghabiskan harta dan akan menyebabkan mereka miskin dan sengsara. Sedangkan Allah menjanjikan kepada mereka melalui lisan Rasulnya untuk memberi keampunan gantian berlipat ganda. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, di bawah ini Rasulullah bersabda. Apa kata Nabi? Setiap pagi ada 2 malaikat melaung dengan laungan yang sangat keras dari langit. Cuma telinga kita saja yang tak dengar. Apa laungan malaikat dari langit? Allahumma, wahai Tuhan kami, a'ti munfiqan khalafan. Berilah orang yang suka menafkahkan itu gantiannya. Itu kata satu malaikat. Malaikat satu lagi pula berdoa pada Allah. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, kata malaikat yang kedua, Engkau musnahkanlah harta orang yang lokek dan bakhil. Kata malaikat pertama, ya Allah, Engkau berilah gantian kepada orang yang suka menafkahkan hartanya. Malaikat yang satu lagi, ya Allah, binasakanlah harta orang-orang yang lokek dan bakhil. Cuma telinga kita tak dengar. Kita wajib percaya tak? Wajib. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Ini yang membuat kita yakin. Yang kita tak boleh yakin, bila orang ceramah, sebut saja, Tuan guru saya cakap, Tuan guru saya cakap,
Tuan guru saya cakap, bila ditegur, saya tak tahu. Bukan ulama macam itu. Sebab Rasulullah menyebut, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Nabi setiap cakap ada ayat Quran. Nabi setiap cakap benar cakapannya sebab percakapan Nabi adalah wahyu. Oleh sebab itu seseorang baru dilayak dikatakan ulama apabila dalam penyampaian mereka ikut metod, cara, manhaj, macam mana Rasul mengajar, macam mana para sahabat mengajar. Baru namanya ulama. Bukan namanya ulama andai kata bercakap saja tanpa membawa dalil. Bila ditegur, saya hanya menyampaikan saja. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat. Itu sebabnya Ustaz tulis senantiasa setiap subjek. Pelajaran kita pada hari ini, topiknya ini. Berdasarkan kitab ini, muka surat sekian. Sila share kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Yes. Apa sebab? Semua yang kita cakap dalam ceramah, kita sandarkan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Baru selamat. Dakwah hendaklah dengan al-haq, yang benar. Coba lihat surat Al-Asri. Semua manusia dalam kerugian. Innal insana lafi khusrin illa allazina amanu, kecuali orang yang beriman. Beriman mesti ada ilmu. Iman tak akan mantap kalau tidak ada 3 knowledge. Ilmu tentang Allah. Dia namakan ma'rifatullah. Ini yang kita belajar nih. Al-Asma'ul Husna dan tafsir. Sebab Quran kalamullah. Yang kedua, ma'rifatun Nabi. Kenal Nabi Muhammad. Bersama dengan hadis-hadisnya. Ucapan baginda, perbuatan baginda, takrir baginda, sirah Rasul. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami. Mengetahui selok-belok agama Islam. Itu yang tercakup di dalam illal ladzina amanu, orang yang beriman. Orang beriman barulah sempurna imannya bila ada 3 knowledge. Walaupun dia tak pernah masuk universiti. Kemudian apa yang dia imani dia amalkan, wa amilus salihat. Itu yang kedua. First step iman, ilmu. Second step amal untuk diri sendiri. Third step dakwah. Wa tawasau bil haq. Hendaklah kamu sampaikan kebenaran kepada orang lain. Kebenaran. Bukan cakap tuan guru. Ketika ditegur, oh saya hanya menyampaikan saja. Saya pun tak tahu. Macam mana sesuatu yang tak tahu awak sampaikan? Bukankah itu bermakna boleh menyesatkan dan mengelirukan orang awam? Allahu Akbar. Itu terjadi hari ini. Semua kita tahu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz ingin beri nasihat. Bila ada teguran-teguran tertentu dari orang-orang yang tahu, dia pakar akidah, dia pakar hadis, dia pakar tafsir, jangan kita perlekeh. Mereka sebenarnya penyelamat untuk menyelamatkan orang awam daripada terus saja tersesat, lari daripada siratal mustaqim.
Alhamdulillah hari ini sungguh banyak mereka yang pakar dalam hadis, dalam tafsir, dalam akidah mula bercakap. Cuma kita tak nafikanlah kadang-kadang dalam peneguran itu terdapat sedikit sebanyak kekasaran, itu tak patutlah. Sebabnya Ustaz lebih suka tidak menyebut nama orang-orang berkenaan. Namun demikian, kontennya mesti beritahu. Pendapat yang mengatakan begitu-begitu tak betul berdasarkan ayat Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandangan mengatakan adanya fahaman inkarnasi, roh itu boleh berpindah ke tempat-tempat lain. Itu sebenarnya pandangan Hindu, bukan pandangan Islam. Apalagi ayat Quran telah menyebut, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepada engkau, hai Muhammad, tentang roh. Katakan saja, roh itu urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi oleh Allah ilmu, kecuali sedikit sangat. Baik. Demikian. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Tapi sebelum Ustaz masuk bahagian yang terakhir, iaitu Fadilat Al-Hikmah, Ustaz nak jelaskan dulu apa makna was-was. Apa makna syaitan yang kita banyak bahas tadi sebelum ini. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, bisikan dalam bahasa Arab ada 3 jenis. Bila bisikan itu datang daripada syaitan, ini yang namanya was-was. Min syarril waswasil khannas. Khannas itu syaitan. Sebagaimana bisikan tadi, jangan nafkah, jangan sedekah, jangan zakat, nanti kamu miskin. Yang dia suruh pula perkara yang jelek, buruk, iaitu supaya bakhil. Itu namanya was-was. Bila bisikan itu datang dari syaitan. Bila bisikan itu datang daripada malaikat atas arahan Allah, bisikan yang baik-baik terbagi 2. Bila bisikan dari malaikat itu kepada Nabi atau Rasul, namanya wahyu. Wahyu makna asalnya bisikan. Tapi datang dari malaikat. Namanya wahyu bila orang yang mendapat bisikan itu bertaraf Nabi atau Rasul. Tapi bisikan itu bila datang daripada malaikat pada orang biasa seperti kita, namanya ilham. Seperti bisikan pagi tadi habis subuh. Jangan lupa jam 10 ada majlis ilmu kuliah online tafsir Al-Quran. Kalau ada kerja, buatlah lebih awal supaya dapat attend kuliah online on time. Semuanya itu bisikan-bisikan yang baik, itu namanya ilham untuk kita. Setelah saya dengar penjelasan tentang was-was syaitan dan al-hikmah, baru saya faham. Saya mau share lah nanti pada grup, khasnya pada kaum kerabat. Bagus konten ceramah pagi ini. Nah, itu semuanya ilham. Tapi bisikan itu bila datang, jangan share. Nanti orang tuduh kamu Wahabi. Nanti orang ramai akan pulaukan awak. Bisikan itu confirm dari syaitan. Macam itu memahami Al-Quran. Nah, setelah kita tahu was-was,
Apa itu syaitan pula? Dalam bahasa Arab, syaitan diambil dari perkataan syaitana. Syaitanun. Syaitana dengan makna ba'uda, jauh. Itu sebabnya kata ulama akidah, syaitan dinamakan syaitan karena makna syaitan ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran, syaitanlah itu. Allah suruh nafkah. Hendaklah dengan mengharap redha Allah dan ikhlas. Itu Allah yang suruh. Syaitan suruh, jangan bersedekah. Kalau bersedekah pun, kamu mesti ceritakan pada orang lain. Dan kalau perlu, kamu bersedekah, katakan kepada orang yang menerima itu. Jangan jadi orang pemalas. Seharian kerjanya meminta-minta saja, itu semuanya kerja syaitan. Sebab dengan sikap demikian, infaknya, sedekahnya menjadi sia-sia. Tidak ada nilai di sisi Allah. Itu makna syaitan. Dan sekarang apa dia makna al-hikmah? Okey. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ayat ini walaupun pendek, tapi maknanya luar biasa. Apa kata Allah? Yu'til hikmata man yasha. Allah memberi hikmah kepada siapa yang dia kehendaki. Apa makna hikmah? Orang kita selalu menyebut hikmah itu bijaksana. Itu baru literal translation. Tapi makna hikmah yang sebenar, sebagaimana yang tertera di dalam kurungan. Hikmah dengan makna kefahaman yang mendalam terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Kefahaman yang mendalam terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu dia Al-Hikmah. Cuma Al-Hikmah itu dengan maksud kepahaman yang mendalam terhadap Al-Quran dan As-Sunnah, Allah bagi kepada orang yang Allah kehendaki saja. Allah tidak bagi semua. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, jika rasa happy, gembira, mendapat bimbingan tafsir Al-Quran seperti ini, maknanya Allah telah berkehendak memberi bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian al-hikmah. Ucap syukur, alhamdulillah. Sebab Allah tidak beri al-hikmah dengan makna itu kepada semua orang. Jangan tanya mengapa tak bagi, jangan tanya. Berapa banyak orang yang tahu kehebatan Al-Quran dan As-Sunnah yang dengan berpegang teguh orang tersebut tidak akan sesat. Tapi mereka tetap tak mau belajar. Di mana akal mereka? Allah yang cakap. Nabi yang beri jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat selagi kamu berpegang teguh. Kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Tapi berapa banyak orang-orang kita dengar cakap guru walaupun tidak membawa dalil. Oi, ta'assubnya luar biasa. Yang dia lihat hanya serban orang itu. Yang dia dengar
ucapannya lemah lembut, setiap bercakap diselingi dengan selawat, tertarik dari sudut itu. Kita tak katakan selawat tak elok. Elok. Tapi kalau sekedar tertarik dari sudut itu, tanpa memperhatikan dalil yang dibawa, sekedar cakap saja. No. Itu bukan ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama penerus tugas Rasul. Rasul segala yang disampaikannya ada dalil, ada hujah dari Quran dan sunnah. Sama ada ucapan beliau, perbuatan beliau atau takrir. Wa tawasaw bil haq. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan kebenaran. Kebenaran ialah segala yang datang dari Allah dan Rasul. Bukan setakat cakap guru. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Kita bersyukur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita sifat istiqamah, konsisten, belajar dan belajar. Lalu apa kata Allah? Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberi oleh Allah al-hikmah, bermakna dia telah diberi oleh Allah kebaikan yang banyak. Allahu Akbar. Nampak tak betapa hebatnya al-hikmah? Ustaz ulang. Allah memberi hikmah kepada siapa yang dia kehendaki. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Golongan yang layak diberi oleh Allah al-hikmah. Lalu apa kata Allah? Macam mana tak bersyukur? Siapa yang diberi oleh Allah al-hikmah, bermakna dia telah diberi oleh Allah kebaikan yang banyak. Apa makna kebaikan yang banyak? Ada ulama tafsir mengatakan, kalau seseorang itu mendapat al-hikmah, bermakna Allah telah beri dia lebih baik daripada dunia seluruhnya. Dari mana Pak Ustaz kesimpulan itu dapat diambil? Coba lihat pada penghujung muka surat 51. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam surat An-Nisa ayat 77. Apa kata Allah? Ayat 77 surat An-Nisa. Qul mata'ud dunya qalil. Katakan, hai Muhammad, kesenangan dunia itu hanya sedikit. Kesenangan apapun yang kita miliki di dunia, jadi pemimpin ke, bergaji besar, punya kereta ke sampai 50 biji, punya rumah ke sebesar istana, punya istana hinggap ke di merata-rata tempat, hatta di luar negara, punya duit ke dalam akaun bank berbilion-bilion, punya istri ke 4 orang, punya kebun ke beratus-ratus hektar. Okey, kalau itu semua dianggap kesenangan. Punya emas ke, punya perak ke, punya kuda-kuda yang pilihan beribu-ribu ekor. Kalaulah itu dikatakan
kemewahan dunia. Allah kata, suruh Nabi Muhammad sampaikan pada kita, qul mata'ud dunya qalil. Sesungguhnya, katakan hai Muhammad, sesungguhnya kesenangan dunia itu sedikit. Qalil, sedikit. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala sebut tentang al-hikmah. Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Siapa yang dianugerahkan oleh Allah al-hikmah, maka sesungguhnya dia telah dianugerahkan oleh Allah kebaikan yang banyak, katsira. Itu sebabnya kata ulama tafsir menyimpulkan, bila kita dapat al-hikmah, bermakna kita telah diberi lebih baik daripada dunia. Sebab Allah sebut kesenangan dunia ini sedikit. Hikmah yang Allah bagi pada kita adalah khairan katsira. Itu sebabnya kita selalu sebut bila ada orang berbuat baik pada kita, kita selalu sebut jazakallahu khairan katsira. Mudah-mudahan Allah balas kebaikan awak kepada saya dengan khairan katsira, kebaikan yang banyak. Walaupun tak sebanyak mana pun berbanding dengan al-hikmah. Nampak tak betapa pentingnya kita faham tafsir Quran? Berapa kali kita dah baca ayat ini tapi kita tak dapat ambil pengajaran. Karena baca yang kita utamakan tajwid saja. Terjemahannya, jangankan tafsirannya, terjemah maknawiyah. Tafsir, terjemah harfiah pun kita tak baca. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Ustaz ada sebut di sini. Cuma Ustaz terjemahkan saja. Dalam bahasa Arabnya disebut begini. La hasada illa fisnatain. Tidak boleh hasad kecuali pada dua perkara. Hasad di sini dengan makna ghibtah. Hasad ada dua macam ya. Ada hasad yang tercela yang dapat memusnahkan amal saleh kita. Ada pula hasad yang terpuji yang dipanggil dengan ghibtah. Kata ulama hadis, la hasada, tidak boleh hasad illa fisnatain, kecuali dalam dua perkara. Dia membawa makna hasad yang terpuji. Pertama, hasad dengan makna jealous, cemburu terhadap orang yang banyak harta, lalu dia manfaatkan harta itu pada jalan Allah. Bantu orang susah, bantu pembinaan masjid, bantu pembinaan rumah anak yatim, bantu markaz tahfiz Al-Quran, bantu. Dalam hartanya banyak, dia pandai menyalurkannya pula pada jalan Allah. Kalau awak tidak jealous, boleh. Jealouslah pada orang macam itu. Yang kedua, hendaklah kamu jealous kepada orang yang diberi oleh Allah ilmu pengetahuan tentang Al-Quran dan Al-Hadis. Jealouslah kepada orang yang banyak mengetahui kebenaran. Jealouslah kepada orang yang Allah telah beri al-hikmah, iaitu kepahaman yang mendalam terhadap Al-Quran dan Al-Hadis, lalu diamalkannya, disebarkannya. Jealous. Yang dibolehkan.
Macam Ustaz pernah cerita, ibu Ustaz pernah jealous. Ketika umur Ustaz baru 16-17 tahun, sekolah menengah, ibu ajak dengar satu ceramah agama dari ulama yang terkenal. Haluan balik, ibu sempat berkata, Abdullah, mak rasa sangat bahagia bila engkau nanti bila dah dewasa, besar, jadi macam ulama itu. Mak Ustaz, ini namanya hasad. Hasad yang terpuji, ghibtah. Dengan takdir Allah, 3 bulan saja setelah beliau cakap itu, ibu meninggal. Bertepatan dengan 10 Zulhijjah tahun 1962. 1962. Umur Ustaz ketika itu lebih kurang 16-17 tahun. Sekolah menengah. Jealous macam itu dibolehkan. Macam mana dia dengar ulama itu berceramah begitu bagus, anak yang dia bawa ini, dia bisikkan, mak sangat bahagia nak bila kau nanti bila dah dewasa macam Ustaz itu. Setelah ibu meninggal, bisikan itu terngiang-ngiang senantiasa. Itu sebabnya Ustaz belajar, baca. Sampailah sekarang. Mudah-mudahan harapan ibu terkabul. Macam itu. Jangan kamu jealous kecuali dalam 2 perkara. Orang yang banyak harta lalu dia nafkahkan di jalan Allah. Yang kedua, orang yang banyak ilmu, Quran dan Sunnah, lalu diamalkannya dan sebarkannya kepada orang lain. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad, An-Nasai dan Ibnu Majah. Kita bukan cakap sembarangan, ada dalilnya. Ustaz berdoa, mudah-mudahan kita semua termasuk orang yang diberi oleh Allah al-hikmah dan istiqamah sampai akhir hayat. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Berikut ini Ustaz akan ikuti dengan sesi yang kedua, iaitu tentang menjawab beberapa pertanyaan jemaah. Ustaz akan jawab secara ringkas. Pak Ustaz, kawan saya berkata, suaminya buat korban 1 ekor lembu untuk satu keluarga. Tapi kami semua ada 9 orang. Anak 7 tambah suami dan saya sebagai isteri. Kami 9 orang. 7 anak dan suami isteri. 7 tambah 2, 9. Bukankah seekor lembu itu untuk 7 orang? Sebagaimana kita sama-sama maklum, kalau kambing, bila korban untuk 1 orang, betul. Tapi bila unta atau lembu boleh 7 orang. Dari sudut itu betul. Tapi satu hal yang sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara khasnya yang tidak faham. Sebenarnya satu bahagian itu seekor kambing ke, satu bahagian daripada lembu ke,
Boleh untuk satu keluarga. Boleh untuk satu keluarga. Betul ke Pak Ustaz? Bukankah seekor lembu itu untuk 7 orang? Betul. Itu untuk 7 keluarga sebenarnya. Bukan 7 orang. Dari sudut ganjaran atau pahala, satu ekor kambing bila disembelih boleh untuk satu keluarga, cover dah. Sebanyak mana pun keluarga kita dalam satu rumah dapat pahala dengan satu ekor kambing. Atau dengan kata lain, kita masuk, suami kita masuk satu bahagian dari seekor lembu, satu bahagian. Itu dah cover untuk satu keluarga suami kita. Apatah lagi yang dipotong itu lembu. Yang dipotong itu lembu. Kalau yang dipotong itu lembu, lalu setiap suami, 7 orang suami, dah cover dah 7 keluarga mereka masing-masing. Itu sebabnya kata ulama fiqh, apabila seseorang berkorban, lalu diniatkannya untuk dia dan ahli keluarganya, walaupun keluarganya itu berjumlah lebih dari 100 orang, dari sudut ganjarannya mereka juga dapat. Sampai begitu. Nah sekarang Pak Ustaz, adakah dalilnya? Ada. Ini namanya ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Aisyah radhiyallahu anha ambil pisau dan asah pisau, asah parang. Lalu kibash, yaitu kambing, dibaringkan. Coba dengar apa kata Rasul. Allahumma taqabbal min Muhammad wa alihi. Wa ya Allah, terimalah korban ini dari Muhammad dan ahli keluarganya. Ya Allah, terimalah korban ini sambil menyembelih atau sebelum menyembelih disebut oleh Nabi. Terimalah ya Allah. Ini adalah korban dari Muhammad dan ahli keluarganya. Itu namanya dalil. Tak ada ulama yang mengatakan itu khas untuk Nabi Muhammad saja. No. Itu sebabnya ulama sampai ada yang berpendapat, walaupun jumlah ahli keluarganya itu sampai 100 orang lebih, semuanya akan dapat ganjaran. Jadi apa yang dibuat oleh orang-orang kita kadang-kadang untuk isteri satu bahagian dari lembu, untuk suami satu bahagian, untuk anak sulung, untuk anak kedua, untuk anak ketiga, untuk uncle, untuk auntie. Sebenarnya tak perlu begitu. Okey. Jadi itu pencerahan dari Ustaz. Allah terima. Jangankan seekor lembu, seekor kambing saja boleh untuk keluarga. Yang kedua, Pak Ustaz, saya buat kerja dalam tandas sambil dengar ceramah online. Sama ada online atau dengar YouTube. Gunakan earphone. Kita gunakan dengan telinga kita, masukkan alat bersama
MP3 atau MP4 dalam saku, kita buat sambil memasak, sambil gosok, tapi kita dengar melalui earphone. Dan terkadang-kadang saya masuk dalam tandas, bersihkan tandas. Tapi karena tidak mau ketinggalan, saya dengar terus. Yang terkadang-kadang saya masuk tandas, bersihkan tandas. Yang terkadang-kadang penceramah yang saya dengar ketika itu saya dalam tandas, baca ayat Quran. Nah, ini muskilnya di situ. Kadang-kadang penceramah baca ayat Al-Quran. Sedangkan ketika itu saya berada di dalam tandas. Cuma gunakan earphone. Boleh atau tidak, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat, Al-Quran tidak boleh dibaca. Nama Allah tak boleh disebut dalam tandas. Itu yang datang dari Nabi. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW ada cincin tertulis Allah Muhammad yang menjadi cop bila baginda buat surat. Sahabat buat surat, Nabi kan tak boleh tulis, tak boleh baca. Untuk menandakan keaslian surat itu dari baginda, ada cop. Cop itu pada cincin. Setiap masuk tandas, baginda akan buka cincin yang tertera di dalamnya Allah Muhammad. Bawa Quran, mushaf dalam tandas tak boleh. Tapi kalau sekedar mendengar, tak ada larangan. Hatta apabila kita sedang buang air, kedengaran azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita disuruh agar menjawab. Cuma dalam hati. Jangan disebut. Jangan pula dijawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedangkan kita sedang mencangkung, buang air. Asyhadu an la ilaha illallah. No. Jangan disebut, tapi dalam hati. Begitu pandangan ulama besar Arab Saudi. Allah yarham Syekh Saleh Al-Utsaimin. Dalam hati. Bila ada orang beri salam, kita jawab dalam hati, Waalaikumsalam. Atau kita mendehem. Begitu juga bila ada dalam rumah kita, kita bunyikan CD. Surah Al-Kahfi, Surah Al-Baqarah. Dalam tandas kita dengar. Betul tak? Mendengar itu tidak dilarang. Yang dilarang itu kita membaca Quran di dalam tandas. Nah, sama halnya dengan puan tadi yang begitu berminat untuk tidak ketinggalan maklumat dalam kuliah online atau YouTube, dia dengar ketika itu sedang membersihkan tandas. Tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah. Mendengar ya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang terakhir, Pak Ustaz, ini soalan yang ketiga. Apakah hukum mengkebumikan mayat
menanamkan mayat pada waktu malam. Mohon pencerahan ayahanda. Ini yang bertanya ni barangkali masih muda. Dia gunakan ayahanda. Mohon pencerahan ayahanda, apa hukumnya mengkebumikan mayat pada waktu malam? Begini jawabannya. Tidak ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkebumikan jenazah siang atau malam, pagi atau petang. Tak ada. Tak ada larangan. Dengan kata lain, menurut Imam Asy-Syafi'i dan jumhurul ulama, majoriti ulama fiqh membolehkan. Dalilnya, pada suatu hari kami sedang berjalan-jalan, tiba-tiba kelihatan ada cahaya di kawasan perkuburan. Begitu kami dekati, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam rupanya sedang mengkebumikan jenazah. Sedang mengkebumikan jenazah. Lalu Nabi katakan kepada kami, tolong kamu sorongkan jenazah itu. Lalu baginda pun letakkan di lubang lahat. Ini bukti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengkebumikan jenazah pada waktu malam. Malah lebih daripada itu. Lebih daripada itu. Semua khulafaur rasyidin kecuali Sayyidina Ali, Abu Bakar, Umar, Osman, semuanya dikebumikan pada waktu malam. Bukan hanya itu, isteri kesayangan Rasul, Aisyah, dikebumikan pada waktu malam. Putri kesayangan Rasul, Siti Fatimah, juga dikebumikan pada waktu malam. Jadi sungguh kuat dalil-dalilnya. Kebolehan kebumikan jenazah pada waktu malam. Cuma ulama fiqh ada yang berpendapat, andai kata atas sebab-sebab tertentu, meninggal pada waktu malam, lalu tidak ada orang yang diajak untuk salatkan jenazah. Sedangkan salat jenazah makin ramai orang yang ikut serta mensalatkan jenazah, makin baik. Lalu kita tunggu siangnya. Tidak jadi masalah. Atau kita kebumikan jenazah pada waktu malam. Kalau tempat itu tidak ada penerangan cahaya yang cukup, sehingga dibimbangkan ketika memandikan jenazah, ketika mengkafankan jenazah menjadi kurang sempurna, boleh kita tunggukan pada waktu siang. Atau menunggu saudara dekatnya yang dalam perjalanan on the way, yang tak sampai lagi pada malam itu. Lalu kita tunggu keesokan harinya, baru kita kebumikan jenazah tersebut. Tapi menjurus kepada apa yang ditanya, apa hukumnya mengkebumikan jenazah pada waktu malam, sepakat para ulama mengatakan, malah jumhur mengatakan hukumnya boleh. Sebab Nabi SAW bersabda, bila ada kematian, laksanakanlah fardu ain sesegera mungkin. Maaf, maksud Ustaz fardu kifayah. Fardu kifayah
iaitu kewajiban orang yang hidup 4 perkara. Mandikan, kafankan, salat jenazah, dan ditanam, dikebumikan. Itu fardu kifayah. Makin cepat, makin elok. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat hikmah, sebab Engkau mengatakan dalam Al-Quran, Engkau akan beri hidayah, Engkau akan beri hikmah kepada siapa yang Engkau kehendaki. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang Engkau kehendaki mendapat al-hikmah. Al-hikmah dengan makna pengetahuan yang mendalam terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Kehebatan al-hikmah luar biasa. Sebab Engkau sendiri yang berfirman, "Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Siapa yang diberi al-hikmah, yaitu pemahaman yang mendalam terhadap Al-Quran dan As-Sunnah, itu bermakna dia telah mendapat anugerah kebaikan yang sangat banyak. Lebih banyak daripada dunia dan isinya. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Berilah kami sifat istiqamah untuk senantiasa berada di atas kebenaran hingga akhir hayat kami. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Hadirin dan